Tehnoloogia haridus on oluline, sellepärast, et tehnoloogia ümbritseb meid kõikjal. Ja kui me mõtleme sellele, et kui õpilased suureks kasvavad ja maailma lähevad, siis nad peavad selles tehnoloogiat täis maailmas hakkama saama. Tänased lapsed ja noored peavad teadma, kuidas digitaalset maailma konstrueeritakse, sest see on oluline osa tänasest või nii-öelda uuest kirjaoskusest. Meil on täna kasutada palju tehnoloogiat ja tarkvara, mis on alakasutuses. Näiteks nutitelefon, mida saaks kasutada selleks, et kiiremini, paremini ja sügavamalt õppida. Kui me toome tehnika kooli, siis me anname lastele võimaluse olla kaasaegsed, kasutada ja teada, mis on siis nende tulevik. Me saame luua automatiseeritud töövahendeid, kui ka luua midagi suurepärast, nagu Skype on Eestis loodud. Millest see kindlasti ei tohiks laskuda, on mõtlemine sellest, et õpetame kõik programmeerima või õpetame kõik akordionid mängima. Inimeste huvid on erinevad ja noortel peab olema võimalus proovida ja leida täpselt endale soviv tegevus. Eesti riiklik õppekava toetab väga hästi tehnoloogia hariduse integreerimist õppeprotsessi. Hetkel tulebki rohkem keskenduda õpetajate kompetentsuse tõstmisele ja õpilased ainult võidavad sellest.